den ben bron na ini den lostu. Dus wan man san e bul na bron, a man e bron ini lostu. A man no gebore so. No wan man, no wan datra kan sori mi pe yu e gebore leki wan buler. A no e bestaan. Na wan idee san kon op ini yu. A wetiman poti ini yu ede taki a de wan normaal sani taki yu mag go nanga wan manengre. Ma Gado taki no. Na wan abnormaal sani. A Bijbel e sori taki na wan abnormaal sani, na wan lostu. Leisi ete wan leisi. Sosrefi den mansuma no ben wroko moro nanga den uma leki fa a de fiti, èn den ben bron na ini den lostu. Wan mansuma gi trawan, èn mansuma nanga mansuma ben wroko na wan fasi disi no de fiti, èn den ben kisi baka na ini densrefi da paiman disi de fiti fu den takrudu.